saizano amonjy ahire fareraka hoe fareraka misany Diani di amunjana resen faru resen misa ni fasana sade ni papate sana ni papate sana sai baba Esmi lá, não se molha de vaca. Répétition, suite mais. Saisa Oh, nego! Ah, ini Oh, André Nilako! Malaklak sa flera mande. Afsai! Ah, já lá. Mbola tsy mety tsara ny zato e. Allo avetsika fa ho lafo. Dafa tsy manao. Ah. Como repetition tsisy lerana. Afirma demi. Non, limite 10 heures. Allo mantegna mangafewa ko. Bom. Oh. Ja, alefatsika vakoka malolohan'ny raty. Ato, bibi fivavahagna zegny ô. Alefa ila. Mankolo, tafahira. Hira nataony eto. Eo izay. Masaka mas Isa. Ah? Mafaina tsara be mas Mbola merina le say vavaka aloha inana. Vavaka. Fasal vavaka. Eo averina tsika miadana mbola tsy mety mihitsy ne na antony na le dimba. Mamena Andriamanitra rena nahary. Norianao zao tontolo zao. Namboarinao ny lanitra sy ny abakabo baka amin'ny tany, raha jiaby agnatiny. Namboarinao ny ranomasina baka amin'ny laoko. Ia, laoko. Ao ny horita, ao ny requin. Namboarinao ny sasany nagnamia voany. Io voany avy takeny potehigny, nanjary lafarina zao ny paty tô. Zay iarahany homagna niany, miaraka amin'ny mofo jiaby tao. Marigny zay. Kaya ny raha jiaby zay karazana sarotro be aminay io. Jabajaby kihina fogna ny raha ty. Ataovy vavaka hely, na ohatra zao farafarasiny mba fangatagna tsodrano. Ke zegny zagnahary ke sarotro aminay zay tonga dia jiaby ka be amin'ny karakara tsy hita. Ke zahay zegny misy ohatra betsaka anao zegny zay amin'ny hanigny namianao zahay niany ty. Ary mbola mangatoka aminao ka zahay anga misy drano am'le hoaninay maraigny. Amin'ny afaka maraigny ny tagno aby rô.